Nec'hamant e c'hwec'hkorn ar Frañs. Emvodoù kelaouiñ 'vel hennezh zo bet aozet dec'h gant aktourien ar c'helenn divyezhek e meur a rannvro, da embann e rank ar yezhoù kaout o flas da vat e reform al lise hag ar vachelouriezh. E Breizh e oa renerien an teir hentenn kelenn brezhoneg en-dro da vesprezidantez ar rannvro. Ar brezhoneg korseg ha penaos euskareg pe okitaneg pe elzaseg a vo kinniget neuze evel ur yezh estren, pezh n'int ket, peogwir e vezont degemeret dija evel yezhoù Bro-C'hall er glad. Setu ar fed kinnig anezho evel-se a ra sur-mat ur c'holl evit penaos al liseidi a ranko ober dibaboù. Ar riskl e vefe lakaet ar vugale da vezañ rediet da choaz etre alamaneg ha brezhoneg, pe da vezañ rediet da choaz etre skiantoù ha brezhoneg. Aze n'hall ket bezañ. Ar brezhoneg zo o dra dezhe, o dra ouzhpenn, met e-barzh o deskadurezh. Ha liseidi Diwan zo liseidi divyezhek hag a-bouez eo priziañ divyezhegezh al liseidi e-pad arodennoù ar bak. Un doare e oa da lakaat un taol-gwask war Edouard Philippe hag a vo e Roazhon warc'hoazh da gaozeal deus dezougen met ivez deus dibarregezhioù Breizh, ar yezhoù da skouer.